Bijuli jamin terang arong along, EPHLC asong atumpen vote kerek amay ke padu. Patumi busik ni Pai Pliar ni, lakain ko ratrok, Dwarbagri MSC constituency ang Kangpi, Dolomar Police Station ke Parlo, jamin terang arong along, EPHLC asong atumpen, may kapadupon. Dwarbagri constituency EPHLC Vice President, Vivi Hanse pensi bang suame caripon. Lapen ke aluhi aman pen kacitong dun lake, EPHLC candidate Mondor Singh Ingti pen, Dwarbagri constituency EPHLC Klem bang Pubang Piatum, penang ancetong. Lapen ke pini BJP Congress IPEN COC, EPHLC asong atum along, cepa okdun pen, Mondor Singh Ingti pen, ningte pon ke. Nilitum EPHLC asong atum jongsi haidet pulote, keci aso atum apan, voter list long lepata, trading license lahaita intan labji. Lapen ke Karbi Anglong arat ake mang lake hemprek henlo. Lasi nilitum hemprek aparman jisong vekji. Lapen van vekji. Jong si cingki cetan dun pen, nang pacun pipe lepute, arpu pen pusetame, ci obuk ci puta, candidate pen ningce. Lapen alang li pen kaningce pon tulake. Non BJP along kacari bom, Assam CM Himonto Biswa Sarma ke, hemprek nang ki piji apan, aning apok tare. Ate Karbi Anglong alang li bang piklo setame, elong bakta hemprek nang pipopu ni jete kangke. Lapen Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Rong Hangta, non ke ang ho cingpu hai helo. Hemprek alam aputake alang like song trok atuma phanta chongthui chobai detlo. Hemprek aparman ten jojor etlo lasi. Ili Karbi Anglong araratum do anta matha parsitha. Ilitum asomar boreng abar sai sitami ilitum si kelong nangchi apolo. Sitame ilitum ke long lesi keci aso atum si kelong ti ong. Lasi radatum do anta bang lapnot. EPHLC along ning istivet dolo nang kusi EPHLC candidate Mondor Singh Ingtipen ningje. Lapen rong arada tumta pini EPHLC along ke bangke poisa apan kali hemprek van vek tipu EPHLC atum kaningje penapotsi nilitum ning ingsam ongsi EPHLC along cepok dun loputa perangkia tengno ningje. Athe nilitum BJP along dudun lo sitame ning ingsam se athema hemprek nang van pivek popu Karbi Anglong CM ta ningje lo. Lapen Assam CM ta ningje. Poisa pen loksi Karbi Anglong ararapan ke bai loputa radatum ningje. Lapen EPHLC candidate Mondor Singh Ingti penta ningje pon. Nili pen Lucas Sangma report nglong kiria berita. Pini nang tum dak EPHLC nang tum dak amai kipat dolong labang so patang nang pini thai kata. Na dak ke pini ni tum EPHLC amai ke nang tum tak chini lo. Prang ti nang tum pes abitung don ta nang tum pirang ke bitung na tani di kadom nang pilo. Kasi dak pes nani tum na dak pini pia amai ki paduma ke ratum chini ne tum EPHLC det lo asong to anta ratum ti meeting do pon bom lo. Kasi sona tak ni tum ta pini council ki lead Apollo posi nile tum ti tami EPHLC pen ti tami heye pan ahok pet ki sitong pina ka posi nile tum bang ke atok anu long ti tami kar biaran tum pan ki sitong dani pan kini tum ke dam nang kolo kasi pini ne tum vote ke chohang ba rara tum pan ke sitong ye pan kini tum dak kini EPHLC ame nang padulo lapen ladak rara tum tami aning sampit atema komentu penone la tum hemprek apan kan kir Tetapi Himonto Karbi Anglong wang piglo pucim cibinda konone alang cimintar sodet pendak Karbi Anglong wang piglo alang son thor cimintar ke Karbi Anglong ke wang abileng polong along a meeting along Himonto cipindak pig tebon tetame 244A alam ke chujeng bat jirta ninge tekang ke nasi ladak pensi istiame setlo nang Kongres puno BJP puno ESDC puno nadake Himonto dote na penke la non toleram dotik ke Karbi Anglong ke mang hempre ke chata chunune la pen hala serwan kepta chunche la pen ke nang tum han media korte tum han apang si kachero pajero pini ni tum EPHLC kangdang ame la pen gut kerek ame long nang tum nang chetong ni ke pon apang si nang tum han EPHLC kardom pajelo kardom apotsi ni likani ni ami thang alam pu ke kalilo sitame non ke dam tang Suri Hojana long Himonto Biswa Sarma kaningje alama puthak ini tum kadok ke tum ta chini lo apotsi non bokajana long bang trading license penceng lok license 15 days sang bang pacun PG polam do bang kece so tum phan ili tum EPHLC tum bang ke kece so buding thanang ji pusi pobom sitame ile tum